السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. الكور هذا تاع لي سولد انترميديير دو جيستيون واللي احنا نهضروا فيه ثاني على لو تي سي ار، تابلو دي كونت دو ريزولتا. لو تي سي ار بون كملنا مع le passage du bilan comptable au bilan financier. Bon, pour كاينين اللي حيقرا le bilan fonctionnel. لو كور تاع البيلون فونكسيونيل مانيش راح نعاودو صراحه، الفيديوهات تاعهم دوك ديما نحطوه لكم مع لو اي هنا الفوق. اي مام تدخلوا لا بلاي ليست، تدخل بلاي ليست دوزيام اني بريبا اناليز فينانسيير، راكم تلقاو لو كور ثم لو كور bilan fonctionnel، يعني le passage du bilan comptable au bilan fonctionnel. et تلقاو un exercice وتلقاو واحد l'écart de conversion passif et actif تاع العام اللي فات، مي نراهم ليكسبليكاسيون تاعهم مليحه. بون شوفوهم مخناش مانيش حنعاودهم، مخناش ممكن كاينين دي زيكول اخرين ماهمش راح يقراوهم. بون وشي هما هنايا في هاد لا فيديو راح نقراو على لي سولد انترميديير دو جيستيون. bien le compte résultat، لاختاش le compte résultat راهو مكون من هذا les soldes intermédiaires de gestion. Le compte résultat c'est un document de synthèse comptable qui complète le bilan. Voilà, il complète le bilan parce que منه هو نخرجوا في le résultat net اللي مبعت في le bilan au 31/12 N راح يخرج لنا le résultat net في le bilan. Ok. Il présente quoi? Il présente l'ensemble des flux de produits et de charges imputables à la période de temps déterminée par l'exercice comptable. يعني حيخرجوا فيه les produits et les charges. La classe 7 et la classe 6. خلينا بالنا العام اللي فات في le bilan راهو من la classe 1 ل 5 et le TCR من 6 et 7. سما هذا راح يعطينا راح نكونوا فيه لي برودوي اي لي شارج. اوكي لي صراو فيها durant l'exercice. واش راح يخرج لنا il est organisé en distinguant les produits et les charges d'exploitation financière exceptionnelle qui mettent en évidence chacun un résultat d'exploitation, résultat financier et un résultat exceptionnel ou bien extraordinaire. يعني حيكونوا كاينين فيه كاين كما تفريق بين les produits et les charges تاع l'exploitation et les produits et les charges financières et les produits et les charges exceptionnelles ou bien extraordinaires. وشاك حاجة نحسبوها راح يخرج منها résultat d'exploitation, résultat financier et un résultat exceptionnel باش نخرجوا في le résultat net. À l'intérieur de ces trois rubriques, les charges sont présentées par nature. La nature d'exploitation financière extraordinaire ou pas. Ainsi de suite. Le résultat net de l'exercice, bénéfice ou perte. Il y a un résultat soit bénéfice, soit perte. Et le solde final du compte de résultat. On voit le résultat net, c'est le solde final t'as le compte résultat. Et oui, donc cette approche consiste à formuler progressivement le résultat à l'aide des soldes intermédiaires conduisant au tableau de soldes intermédiaires de gestion. Les différents SIG sont سما هذا كامل باش نخرجوا في الريزولطا اللي عن طريقه راح يخرج لنا ان طابلو. كي نديرو هذو نمشيو هكا بالترتيب يخرج ان طابلو اللي تاع لي سيغ اللي هو لو تي سي ار. البروميير سيغ solde intermédiaire de gestion, c'est la marge commerciale. Mesure l'excédent des ventes de marchandises sur le coût d'achat de marchandises vendues. C'est un indicateur
caractéristiques du structure d'activité. Son analyse est essentielle dans le cas d'une entreprise commerciale car elle mesure la marge réalisée par l'activité de vente ou sur l'activité de vente. يعني la marge commerciale هذه كنتاش تحسب كي تكون une entreprise commerciale. واش معناها؟ تشري دي marchandises وتعاود تبيع لي marchandises. Donc حتصرا واحد la différence entre vente de marchandises, prix de vente et le coût d'achat de la marchandise vendue. نلقاو la marge commerciale. OK. وهذا قال caractérise le secteur d'activité اللي هي كيما هنا c'est un secteur commercial. OK. هذه la marge هذه أول حاجة هذا comme un premier solde intermédiaire de gestion c'est la marge commerciale. Deuxième c'est la production de l'exercice. هذه pour une entreprise de production. Et la ressource procurée pour l'activité industrielle ou bien de production, fabrication ou bien transformation de biens ou de services. Yani, comme entreprise commerciale, de production, la prestataire de services, ainsi de suite. Il y a pour prestation de services, tani dakhla la marge commerciale. Ok. كاينين d'autres entreprises qui sont commerciales et de production في نفس الوقت. كاين عندها deux activités, la commercialisation et la production. هذا راح تلقاهم في كي يكون une entreprise commerciale et industrielle في نفس الوقت راح تلقاو la marge commerciale وراح تلقاو la production de l'exercice. Par contre, لو كانت تكون commerciale راح تلقاو que la marge commerciale. وإذا كانت industrielle que industrielle راح تلقاو que la production de l'exercice. Puis, j'ai la valeur ajoutée. Bon, avant la valeur ajoutée, il y a la consommation de l'exercice. Ok? Donc, je vois le tableau. La valeur ajoutée indique l'accroissement de la valeur apportée par l'entreprise aux biens et services achetés. La valeur ajoutée produite par l'entreprise est utilisée pour rémunérer soit les personnels, soit l'État. يعني القيمة المضافة. L'entreprise elle-même, la part qui lui revient servira à compenser les dépréciations d'actifs, dotations, amortissements et provisions, rémunérer les apporteurs des capitaux, les organismes prêteurs en leur versant des intérêts, les banques, institutions financières, et pour les associer par le versement d'intérêts et de dividendes. سما la valeur ajoutée هذه تعاوننا نخلصوا le personnel et l'État ou تبقى une autre partie هذيك la partie soit pour باش نكمبونسيو بها les dotations amortissements تاع les éléments les immobilisations ولا نخلصوا بها les apporteurs des capitaux اللي هما par exemple la banque تخلصوا les charges financières تاعنا et pour les associés نمدوا لهم des dividendes. حصص l'excédent brut d'exploitation le BE correspond à la part de valeur ajoutée qui revient à l'entreprise. يعني اللي تبقى l'entreprise. Après ما تخلص le personnel et l'État. Il mesure le résultat de l'entreprise indépendamment des accroissements, des amortissements pratiqués, des financements choisis et des résultats exceptionnels. S'il est négatif, c'est une insuffisance brute d'exploitation. سما هذا l'excédent brut d'exploitation la part اللي تبقى بعد ما نخلصوا personnel et quelques impôts l'État. يبين لنا بلي le résultat تاع l'exercice بلي راهو كيما نقولوا حنا قيسنا الريزولتا ديال l'exercice ونحيو منه les amortissements et les financements choisis et des résultats exceptionnels. سما هادو كامل نحيهم ابار باش نشوفوا اسك تاعنا يخرج لنا بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا خرج لنا بوزيتيف سي ان اكسيدون بريت ديكسبلوطاسيون اكسيدون حاجه زايده واذا خرج لنا نيجاتيف يعود اسمه انسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون. دوك تزيدو نشوفوهم هنا بزاف معايا في الطابلو هنايا خاطرش عندي لي ديتاي ها هما كيف
اللي ما فهمش مازال ما فهمش دوك يفهم. اوكي voilà. Et le résultat d'exploitation ne tient pas compte la politique financière de l'entreprise. يعني هضرنا que là l'exploitation de l'entreprise. يصغر les produits et les charges les خاصين بالexploitation. ما تهموش la politique financière de l'entreprise. Par contre, le résultat financier, ما هضرتش عليه هنا, le résultat financier il tient compte la politique financière. يعني باش يشوف les produits financiers et les charges financières de l'entreprise. Le résultat courant avant impôt mesure la performance de l'entreprise dans sa gestion courante, y compris sa politique financière. Le résultat exceptionnel permet d'isoler les éléments extérieurs au fonctionnement normal de l'entreprise. Résultat exceptionnel, هذا نحسبوه اللي هو produit exceptionnel moins les charges exceptionnelles. هذا باش نخرجوا كاينين دي فوا في لونتربريز تصرا حاجه اور لاكتيفيتي تاعها سوا يدخلها ان برودوي ولا تصرا لها اون شارج اور لاكتيفيتي ماهيش حاجه مالفه بها. اوكي اكسبسيونيل حاجه اكسترا اوردينير لازم نحسبوا لو ريزولتا تاعها بوحدو. En bas de chez G, le résultat net de l'exercice correspond au solde du compte de résultat et il s'inscrit au bilan avec les capitaux propres كما قلت لكم الفوق. شوفوا التسيير كيفاش يجي معايا هنايا. هنايا هذا هو الرسمي، هذاك اللي كنت نهضر فيه كل بلا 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 اللي يقدر يجيكم كوم كيستيون دو كور في ليكزامان. اوكي فوالا هذا هو لو تيسير كيفاش يجي عندنا ديزينياسيون عندنا ان مونطون اي لو نيميرو دو كونت. Pour la partie, vente de marchandises, entre parenthèses, vente moins les 3 heures. Les 3 heures. Je crois les 4 heures. Ristourne, rabais, remise et... Ristourne, rabais, remise. Je vois هذاك الأغلى الخرب. صبروني يا خوتي صبروني. Ristourne, rabais, remise. نسيتو شي هو باش نشوفوه اذا كان في ليكزارسيس دوك نخرجوا عليه. المهم لي 3 راكم تلقاوه في الاس سي اف تلقاوهم. بون فونت دو مارشانديز بس لازم نحيو لو بري هذاك تاع لو فونت يعني لو شيفر دافير نقصوا منه كامل هذا الخزعبلات هذا لي 4 ار رابي ريميز ريستورن. كاين اكزرسيس فيه هاد لي زيليمون هنايا سي لو اور تاكس شيفر دافير اور تاكس ماشي اون تو تاكس اور تاكس. واش نقصوا منه لا فارياسيون نقصوا منه لو كو داشا دي مارشانديز اللي هو فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز بلس achat de marchandises يعني اللي شرينا زايد واش كان عندنا في لو ستوك. variation de stock de marchandises c'est le stock initial moins le stock final. stock initial moins stock final plus هذا l'achat de marchandises. كي نقصوا vente de marchandises نقصوا منها le coût d'achat de marchandises خاطرش دي فوا ما يعطيوناش le coût d'achat de marchandises في l'exercice. par exemple يعطيك achat de marchandises بطا ويعطيك اون فارياسيون دو ستوك ويخليك دو مارشانديز. انت لازم تسومي هاد لي دو زيليمون باش نخرجوا في لو كو داشا دو دي مارشانديز. كي نقصوا من بعضهم تخرج لنا لا مارج بروت. لي كونت هنايا سي 700 و 600. بور هذه لا بروميير بارتي نجيو نحسبوا لا برودكسيون دو ليكزارسيس. لا برودكسيون دو ليكزارسيس كيفاش تتحسب؟ c'est le chiffre d'affaires. مش معناها le chiffre d'affaires هذا c'est la production vendue. Vente de produits finis moins les 3 heures. Les 4 heures. Partie vendue. اسمها هذه غير la partie vendue اللي نحسبوها هنا. ماشي la partie non vendue.
la partie vendue. Chiffre d'affaires, donc راني بعت. كيفاش يتحسب le chiffre d'affaires qui تكون une entreprise productive? C'est la production vendue est égale à quoi? La vente de produits finis moins les 4 R. شفاو عليها 701 70 ainsi de suite. Plus quoi? نزيدو لها la variation de stock de produits finis en cours, la partie non vendue اللي ما تباعتش. La partie اللي ما تباعتش اللي واش تساوي لنا stock variation de stock اللي هي stock initial plus moins stock final تاع le produit fini plus la production. يعني واش باش انتجت المؤسسة حاجة جديدة. اوكي واش نزيد لها la production immobilisée. Production de l'entreprise pour elle-même. Je me la production immobilisée, par exemple, l'entreprise تخدم une machine اللي هي production immobilisée. Production de l'entreprise elle-même. Plus subvention d'exploitation. Les subventions d'exploitation يجيونا comme aide étatique. l'aide étatique. Les subventions تعطينا مساعدة الدولة تقدم مساعدات للمؤسسة. سما باش نخرجوا في la production de l'exercice لازم نجمعوا le chiffre d'affaires يعني les produits vendus plus la partie non vendue تاع la variation de stock de produits finis plus شفاو عليها كيفاش تحسبها هي كيفاش تحسب production immobilisée plus les subventions نخرجوا في la production d'exercice. بعدها واش راح يصرى خرجنا في la production de l'exercice. حنا نحتاجو نشوفوا la consommation تاعنا. bien sûr ما نقدروش نخرجوا la valeur ajoutée باش ما نحسبوا la consommation. la consommation تاعنا واش هي achat consommé par exemple c'est واش راح نشريو حنا soit حنشريو الماتير بريمير هنا تسمى كيما هادو. دوك نشرح لكم اكثر اصبروا معايا. achat consommé c'est stock à variation de stock plus achat de matière première 60 plus quoi plus service extérieur et autres consommation. Service extérieur et autres consommation كيما واش voilà كيما la sous-traitance générale يعني عندك صيانة en général عندنا إيجار location عندنا un entretien la réparation pour les machines ainsi de suite عندنا les primes d'assurance l'assurance تاعنا personnel extérieur à l'entreprise par exemple avocat expert comptable هادو كامل des consommations extérieures. rémunération intermédiaire et honoraire مثلا حتى هي داخله في les experts comptables les avocats ainsi de suite. publicité باش دير لو ماركتينغ تاعها. déplacement et mission مثلا تبعث الخدامين تاعها يديروا دي فورماسيون. par exemple ثاني عندنا l'électricité الماء الغاز ainsi de suite كامل les services extérieurs راكم تعرفوهم. اوكي سما واش راح نديرو هنا achat consommé plus service extérieur يعطينا la consommation de l'exercice. bon كيما قلت لكم مع الاول la marge brute تكون entreprise commerciale. production de l'exercice entreprise industrielle. consommation de l'exercice تقدر تكون industrielle plus industrielle كما هنا achat de matière consommée ou bien commercial كيما هنا الكوميرسيال مش تشري ماتير بريمير ولا حاجه نو ديريكتومون حدير تنقص لي سيرفيس اكستيريور تاعها وتخرج ديريكتومون في لا فالور اجوتي. باش نوصلوا لا فالور اجوتي سوا بور لونتربريز كوميرسيال سوا نديرو لا مارج بروت موان دي سيرفيس اكستيريور
تعطينا la valeur ajoutée. وإذا كانت l'entreprise تاعنا de production معناها production de l'exercice moins la consommation de l'exercice تعطينا la valeur ajoutée. وإذا كانت راهي industrielle et commerciale في نفس الوقت la valeur ajoutée تاعنا واش هي c'est la marge brute plus production de l'exercice moins la consommation de l'exercice نخرجوا la marge brute. وإذا كانت commercial تسمى la marge brute moins consommation de l'exercice اللي هي capable بالservice extérieur. ok. وإذا كانت de production تعطينا production de l'exercice moins consommation de l'exercice تعطينا la valeur ajoutée. j'espère que راني clair. من بعدها بعد لا فالور اجوتي نحتاجو نحسبو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. كيفاش نحسبو ليكسيدون بروت دو ليكسبلوطاسيون؟ من لانفورماسيون اللي جبناها من الفوق لازم ننقصو لي شارج دو بيرسونيل وننقصو لي زامبو اي تاكس اي فيرسمون اسيميلي. charge de personnel هي rémunération des salariés, congés payés, ainsi de suite. et شكون هما لي زامبو هادو؟ ياكي انا عطيتكم شويه un peu de détails. les taxes d'apprentissage par exemple نبعث الاخر تاعي الخدامه تاعي يديروا دي فورماسيون ولا حاجه دولا حتى هي دي taxes. taxe sur formation professionnelle même هي حتنحي ليها taxe. autre taxe sur salaire DRG je pense DRG salaire. taxe non récupérable sur l'activité professionnelle اللي هي لا تاب. هذه ديما نحيها الدولة بين entre 1,5 et 2%. ça dépend نوع تاع l'entreprise. اسمها لا تاب. تاب c'est taxe sur l'activité professionnelle. بلي راك تمارس مهنة ولا activité professionnelle لازم تنحي عليها لا تاكس الدولة هذه تديفرات. ما علينا. سما لا فالور اجوتي نقص منها شارج بيرسونيل ونقص منها لي زامبو اللي هضرنا عليهم هادو اي لي تاكس اللي هضرت عليهم نخرجوا في شكون؟ في ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هذا نزيد له اوتر برودوي اوبيراسيونيل اللي هما شكون؟ قبل في les impôts et les taxes كاين autres impôts. ها هما كاين les autres impôts et taxes hors impôts sur le résultat ماهمش les BS. هذو des taxes كيما شكون l'environnement. كامل les entreprises يخلصوا هاد la taxe d'environnement surtout هذوك اللي des entreprises industrielles يخلصوا la taxe sur les véhicules يخلصوا les droits de timbre et le droit de stationnement. droit de stationnement نعرف عندنا حنا في الجزائر ولا هاد الفكرة هذه ما علينا. نرجعوا للإكسيدون بروت تاعنا قلنا نزيدولو autre produit opérationnel كيما شكون les produits opérationnels soit droit d'auteur et reproduction reçue. كيما واش باغ اكزومبل مثلا كوكاكولا ماهيش تاع الجزائر. كوكاكولا راهي او نيفو انترناسيونال. شكون هي l'entreprise mère ما على باليش اسك في الامريك ولا في انجلترا جو نسي با. l'entreprise mère هذيك واش دير؟ نهضر عليها هي باش ينتجوا كوكاكولا في الجزائر حتمد لهم البراند تاعها. احكي لي حتبيع لهم البراند تكري لهم البراند ما على باليش انا راح يخدموا باسمها. خاطرش لا كاليتي تاع كوكاكولا اللي في الامريك ماشي لا كاليتي تاع كوكاكولا اللي في الجزائر. اوكي كاينه ديفيرونس. شتو واش يديروا كيما اللي في الجزائر؟ لازم يبعثوا لها دراهم. هاد الدراهم هما droit d'auteur باللي راني هزيت اسمك خدمت بالكوكا كولا عطاتهم لا ليسانس باش يديروا لا reproduction تاع الكوكا كولا في الجزائر. اسك سي كلار؟ هادو هما لي اوتر برودوي اوبيراسيونيل لي ماشي كيما ماشي لي برودوي اللي داخليني من لا فونت دو مارشانديز ولا برودوي فيني. لا هادو دي برودوي داخليني من اوتر
اكتيفيتي اللي هي باغ اكزومبل كيما كوكاكولا. ايماجيني ويدخلوا لها الدراهم من كامل الدول تاع العالم اللي ينتجوا باسمها، لا اساس راهم هازين البراند تاعها ويخدموا به. et quote part de résultats sur des activités faites en commun gain. واش معناها هذو لي كوت بارس؟ ما عندك ربح مثلا 3 entreprises par exemple دخلوا شركة في une entreprise بمعنى كرياو مع بعضهم une entreprise. هاد لي 3 entreprises كي يكون un bénéfice un gain نقولوا له quote part de résultats sur les opérations faites en commun. يعني كي هاد لي 3 entreprises كرياو هاد l'entreprise مع بعضهم دخل لهم un gain، chaque entreprise تدي le gain تاعها يسموه quote part de résultats sur des opérations faites en commun. اوكي هذا هو باش يكون في لي produits opérationnels soit droit d'auteur et reproduction soit quote part de résultats sur les opérations faites en commun. Plus reprise sur perte de valeur et provision. يعني أنا une reprise معناش une perte. كي تكون أنا une reprise sur perte de valeur et provision نزيدوها مع l'excédent brut، نزيدو ثاني autre charge opérationnelle كيما واش سي العكس تاع le produit opérationnel. droit d'auteur et reproduction versée. donc نهضرنا على كوكاكولا الناس هي اللي تفرسي لها الدراهم، donc اللي فرسالها يتكونسيديرا كوم اون شارج، يعتبروه كشارج. quote part de résultats sur des opérations faites en commun معناها لو كان هاد لي 3 entreprises يكريو هاد l'entreprise مي يديروا une perte. كي نديروا une perte donc c'est une charge. et les clients douteux perte sur créance irrévocable يعني les clients اللي capable مش حيخلصوني كامل c'est une charge. نقصوا منها les dotations aux amortissements. لازم نقصوا les dotations aux amortissements. donc كي نحسب نديروا l'excédent brut plus autres produits opérationnels plus reprise plus moins autre charge opérationnelle moins dotation aux amortissements نخرجوا في واش le résultat opérationnel. le résultat opérationnel pour باش نحسبوا le résultat financier نحتاجوا le produit financier moins les charges financières. شكون هما les produits financiers؟ les produits financiers comme quoi intérêts reçus sur dépôt dans la banque. عندنا un dépôt في la banque وهذاك la banque خدمته دخلونا عليه des intérêts، c'est un produit financier اللي هو حرام. les écarts de conversion passifs les gains de change. يعني واش معناتها الgain de change اللي يحب يفهم les écarts de conversion passifs يروح le i دوك نخلي لكم لو كور ثم افهموه ماشي حنا نهضر عليه هنايا، روحوا شوفوا لا فيديو. et revenu sur la scission des valeurs mobilières. des valeurs mobilières de placement قلنا لكم بلي راهم دي تيتر à très court terme يقدروا يكونوا ليكيد immédiatement، يعني كي نبيعوهم يدخلونا دراهم بالغام bien sûr. يدخلوا في les produits financiers. شفاء intérêt reçu sur dépôt c'est un produit financier. les écarts de conversion passifs gain de change c'est un produit financier. revenu sur la scission des valeurs mobilières c'est un gain, c'est un produit financier. les produits les charges financières كيما شكون les intérêts versés sur une dette désolé les emprunts. يعني كي نديو emprunt لازم نخلص intérêt حاجه باينه c'est une charge. l'intérêt هذا كي نخلص l'intérêt c'est une charge بصح كي يدخلوا لي des intérêts c'est un produit. les écarts de conversion actifs perte de change c'est une charge. perte sur la scission des valeurs mobilières. les valeurs mobilières تاع لي تيتر هذو كي بعتهم ما دخلوليش دراهم par exemple خسروني c'est une charge. charge d'escompte كيما شكون les commissions bancaires. l'escompte حنا هضرنا عليه العام اللي فات في la comptabilité financière. كاينين دي كوميسيون تديهم لاختنا
la banque, donc sont considérés comme des charges. La discount c'est une charge financière, donc il trouve les charges financières. باش نلقاو ces résultats financiers, désolé, le produit financier moins les charges financières, t'atteins le résultat financier. Et pour le résultat ordinaire, c'est le résultat opérationnel plus le résultat financier. عندكم ديروا résultat opérationnel وبعد تزيدوا le produit fini وتنقصوا له produit financier وتنقصوا له منه la charge financière وتقول ايوا واش بيخرج لي غلط. هذا ريزولتا وحده وهذا ريزولتا وحده. هذا كان عنده لي زيليمون د كالكول تاعو وهذا عنده لي زيليمون د كالكول تاعو. عندك الريزولتا افون امبو يعني لو ريزولتا اوردينير هو le résultat opérationnel plus le résultat financier. من بعد باش نخرجوا في le résultat de l'activité ordinaire لازم نحيو les BS impôt exigible sur l'activité ordinaire. les BS لازم نحيوه ونقصوا منه ثاني les impôts différés إذا هضروا عليهم. كاين des impôts différés actifs les impôts différés passifs. لازم نديروا la différence entre impôt différé actif moins l'impôt différé passif. نلقاو l'impôt différé sur l'activité ordinaire إذا عطاوهم لكم يعني. هذا كور تاعو مليح بزاف وكبير بزاف ويدبخ بزاف. ان شاء الله اذا كان عندي الوقت وكما تحتاجوه السنه شكون تحتاجوه كي تكونوا في لا سبيسياليتي تقراو في لا كونطابيليتي ابروفوندي. اذا كان عندي الوقت العام الجاي ولا اذا حيا نهار ربي ان شاء الله دوك نحط لكم عليه. اوكي كاين هذا ريزولتا اوردينير افون امبو نقصوا منه هذا نخرجوا في شكون في لو ريزولتا نت دو لاكتيفيتي اوردينير. شكون دو لاكتيفيتي اوردينير شكون اللي مازالنا ريزولتا اكسبسيونيل. لو ريزولتا اكسبسيونيل هو لو برودوي اكسترا اوردينير ولا اكسبسيونيل نقصوا منهم لي شارج اكسترا اوردينير يعطينا لو ريزولتا extraordinaire. نشوفوا شكون هما les produits et les charges extraordinaires. Produits extraordinaires hors exploitation معناها la valeur l'entreprise ماهيش حاجة ordinaire تخدمها ديما hors l'exploitation تاعها. Comme quoi par exemple la plus-value sur la cession des immobilisations. L'entreprise ماهيش كل شهر تبيع في les immobilisations تاعها ولا كل يوم تبيع في les immobilisations تاعها. نو مرة في غير تجيها في 5 سنين باش تظهر لها تبيع اون ماشين تظهر لها تبيع ماشين ولا تبيع ان تيران ولا اون كونستركسيون ولا ما بعيش انا تسمى مرة في غير ماشي ديما عندها هذا الاخر. كي تبيعها باغ اكزومبل تعطيها اون plus-value donc c'est un produit extraordinaire. وكتاش تكون charge extraordinaire كي تبيعها وتعطيها une moins-value donc c'est une charge extraordinaire. Donc le résultat extraordinaire هو le produit extraordinaire moins la charge extraordinaire. باش نخرجوا في le résultat de l'exercice هو le résultat ordinaire après impôt plus quoi le résultat extraordinaire يعطينا le résultat de note de l'exercice. سما شوفوا هذو كامل الخدمه هذه اللي خدمناها كامل طاب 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 باش نطيحوا في هذا le résultat net. راهي سهله ماشي حاجه صعيبه مع l'exercice ان شاء الله دوك تزيدوا تفهموا اكثر ويجيكم ساهل فاسيل ماسيل. اوكي بون كاينه واحد لا ريمارك كاين اللي حيقول لي وشي هو هذا اللي هنايا علاش درت لنا بور فيريفيي شتو كي نديرو التوتال دو برودوي سور لاكتيفيتي اوردينير ونقصوا منه توتال دو برودوي سور لاكتيفيتي اوردينير نخرجوا في لو ريزولتا اوردينير باش ما نفوتو باش نكونفيرميو لي زيتاب تاعنا اسك صحاح ولا غلطين. شوفوا معايا
Pour une entreprise industrielle, je vous le total des produits de l'activité ordinaire. Le compte 70, 72, 73, 74, 15, 16 et 18. نقصوا منه total تاع les charges de l'activité ordinaire اللي هما le compte 60, 62, 63, 64, 65, 66 et 68. كي نقصوا منهم هادو نخرجوا في واش le résultat ordinaire. Résultat ordinaire avant impôt normalement, avant impôt. Et pour l'entreprise commerciale, je fais un كيما الفوق في الطابلو راني مديت لكم الكوتي تاع لي كونط هنا. من بعد في لي زيكزارسيس روحو تكونفيرميو خدمتكم. Pour une entreprise commerciale, total produit sur l'activité ordinaire, c'est le compte 700 plus 75, 76, 78. نقصوا منه total des charges sur l'activité ordinaire اللي هي 600, 61, 62, 63, 64, 66, 66, 65, 66 et 68. تصوميوهم تخرجوا في le résultat ordinaire avant impôt. Est-ce que c'est clair؟ هذه ماهي شي حاجه صعيبه، هذو باش يكونفيرميوك برك بلي الخدمه اللي خدمتها الفوق كي نقصت اللي خدمتها هذه الفوق كامل اللي جبت مارش بروت بلس production de l'exercice moins consommation de l'exercice خرجت في الفالور اجوتي، من بعد نقصت منها الشارج، من بعد نقصت منها لامبو، خرجت في ليكسيدون، من بعد زدت لها اوتر برودوي، من بعد ريبريز ونقصت منهم اوتر شارج اي دوتاسيون، خرجت في الريزولتا اوبيراسيونيل، بوي حسبت لو ريزولتا فينانسيي كي باش خرجت في لو ريزولتا اوردينير افون امبو. هي حتكونفيرمي كشتو هذا اللي لقيتو هنا كي تحسبوا هذو اللي عطيتهم لكم لتحت تلقاوهم يساويوه، تلقاوهم نفس هذا اللي هنا، راكم صحاح، خدمتكم كلها صافيه. اوكي هذا بور لا فيريفيكاسيون بركا. فوالا لو كور طويل بزاف و جيسبر تكونوا فهمتوه، ما بايش اسكو راني حاسه بلي ليدي ما وصلتش، الفكره ما وصلتش، مي ما يهمكمش هذو اللي الفوق اللي كنت نهضر فيه الفوق بلا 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 بلا، اللي يهمكم اللي هضرتو هنايا في الطابلو، واللي يهمكم اكثر لي ديتاي اللي مديته لكم هنا. اوكي فاش في ليكزارسيس ماهوش حيعطيك بزاف الديتاي، يخليك نتايا وحدك مخمخ مخك. اوكي بون هذو كيما هذو اللي هنايا راهم كامل هزيتهم من عند البروف تاعنا كي كانت تشرح، هزيتهم في الورقه. سي بيان راكم تستفادوا منهم. فوالا سي لا فان، ان شاء الله نتلاقاو في ليكزارسيس، نحلو الاكزارسيس مع بعضنا. تشاو باي.